Lub roob xwb ces kho kom tiaj tiaj rau kuv ua tsev. Ua tau 1 mev xwb ne. Muaj zog tiag tiag. Ob yawg, twb tsis txaus nws ua si na. Khawb yooj yim no sis yog hais niaj tim kawg thiab tiag. Nws ntxeev tiag no tuaj. Yus txawj heev ne, yus txawj tshaj lawm ces tsis muaj zog kiag li. Khawb tus hoob no pais lub piam tsob uas ntoo daj daj pem ces, piam tsob ntoo daj daj pem lub ua pem hauv hav na. Khawb pem tag ces los khawb rau sab no na. Sab tom cov ntoo tom no muaj ib tug koj hoob tob heev ne. Yuav txhub tus koj hoob no, txhub no lawm puag nram cov hav zoov nram no. Lawv liaj sab liaj no ces nyob rau sab Moos Pum na. Tau peb hnub no ces peb tuaj rau sab Moos Pum no ces tsis tau los ntsib sawv daws li na cov phooj ywg. Peb tuaj sab Moos Pum sab Pham no tsis tau los ntsib sawv daws, tsis tau los yees duab sawv daws saib li na. Sab no ces peb los xov tooj tsis muaj fais thiab, tsis muaj xam nyas thiab. Peb tuaj rau sab Moos Pum na cov phooj ywg na. Tuaj rau sab Moos Pum no lawm es Peb thiaj li ho tsis tau sib ntsib li na. Sab Moos Pum no ces, sab Moos Pum Moos Pas no ces fais fab los tsis muaj ho, xam nyas los tsis muaj, tuaj nyob nrog liaj nrog teb xwb. Peb yuav puag pem thaj teb uas puag pem no na, los hauv no na, thaj teb do do puag pem los hauv no. Peb tseem tab tom los mus ua rau pem no. Ces ib ob hnub no peb los ua lub kab no na, txij puag pem qhov do pem no los rau tej no, tej no tag nrho. Rov qab muab lawv tej liaj qub no rhuav pawg liaj tag nrho tshiab. Peb tuaj nyob rau sab Moos Pum no ces xam nyas los tsis muaj ho, fais los tsis muaj, peb thiaj tsis tau sib ntsib os cov phooj ywg. Ob peb hnub peb los ces peb mam los sib ntsib na. Ua yus mov phwm, los tuaj nyob ua khab ua khuav li no xwb os. Ob yawg pais ua liaj ces kuv los mus ua mov ob yawg noj. Kuv lub tsheb no ces thauj roj, thauj peb fuj thiab, tseem thauj lub tsheb cav no ntxiv thiab. Kev phem tas mas kuv tsis xav muab kuv lub tsheb no tuaj mus li. Kev ces dab tuag tshaj plaws li na. Los nag thiab mas qhov twg qhov nplua mas yus kev tsheb thaim, kev tsheb thaim ces kev tsheb laij liaj na xwb ces kev phem na. Kuv tsis xav muab kuv tsheb tuaj li. Tsam hnub puam ces yus txom nyem tsis muaj nyiaj kho na. Hais tias mas kev phem dhau na. Tag kis no tseem tuaj daig puag tod, tuaj daig puag tod ces yawg kwv tsis kam muab tsheb cauv los rub thiab mas, yuav leej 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 los tas li. Qhov no yog lawv lub tsev teb, peb tuaj nyob ze ntawm lawv lub tsev teb no. Peb tsis yog ua cov tswv no li na, peb ua peb ib yig tswv li lawm tab sis mas qhov no pem ces kuv lub tsheb mus tsis laib lawm yom. Kev dab tuag na ces mus tsis laib na, ces thiaj li tuaj tso tsheb no ces ua zaub ua mov qhov no xa mus rau yawg kwv no puag pem xwb. Ua mov lauj kaub tuaj tom tej no na, tsis laib ua mov tsu li, tsis laib mov tsu, tsis laib mov fais fab li. Mov lauj kaub no ces ncu, ncu ntawm qhov tshauv ces ua zaub siav ces nqa pais. Tsam no 11 moos 30, rauv taws cua hlob hlob mas tsis cig ncaj qhov lauj kaub ne mas txawj npau li. Xa su noj ces tso xib fwb laus tus tub kawm na. Xib fwb laus tus tub kawm ces ua nchav tiag tiag li. Thaum ua nchav ces muab nchav dhau, thaum maj mam ces maj mam dhau. Tseem los qhia hais tias pais qhov li cas pais qhov twg. Txhav tiag cov tub kawm no. Nej saib tus kaus ne. Cov no cov xib fwb laus. Cov tub kawm, kawm li no na. Ua, twb xyeeb tsis laib cov xyoob ntawd os. Pawg xyoob xyeeb tau 30 nas this no, xyeeb li no ha. Cov tub kawm no txhav dhau. Pob tas, av ntsuj liag pob tas tias. Txhav npaum no na, tshaj npua vom thiab. Yawg no yog yawg uas Tas Luaj na, yawg Tas Luaj, peb yawg Tas Luaj Hmoob Xyooj nrog wb tuaj. Nyob los tsis paub khwv nyiaj thiab ces lam ua Tas Luaj xwb, nyiaj hle qis qis no ces nrog wb tuaj khwv nyiaj thiab. Yawg no nyob sab Npab Nas na. Kaus qoob tiag, cia li raug iav na. Qeeb dhau tsis zoo saib li, cov nyuag cov puab nyuag. Tuaj ua lub liaj no, khawb puag tim no, khawb kiag puag tim cov hav zoov tim no, nce los mus puag tim no, nce kiag tim no, khawb qhov no, pab sab tim no, pais kiag no, nkag kiag rau puag pem hav zoov na. Khawb li no ces nkag kiag rau puag pem hav zoov no ces yuav muab cov nroj cov khaub hauv no hauv no mas muaj ib tug kab hoob loj heev na. Ces muab tus kab hoob no txo kom siab, tso yuav kom uas khawb av coj txhub kom tag cov hav ntoo no. Tus hav ntoo no nws muaj ib tug kab hoob loj nkaus li lub tsev na, dav li 6 mev. Tus kab hoob na, kab hoob dav li 6 mev ntawd ces muab txhub tag. Muab txhub tag ces ua liaj no. No ces tseem ua pab khawb, thov kom pab khawb ib zeg liaj kom ua zeg liaj loj zog, ces kwv tij Hmoob neej tsa xwb ces yuav tau sib pab khawb uas yawg zeg liaj rau yawg kom zeg liaj loj zog thiab zeg liaj zoo nkauj zog. Qhov ces tiag tiag mas nws tib zeg xwb tab sis lawv ho muab cais, muab cais ua ob zeg. Ces pab yawg khawb yawg zeg liaj no coj mus txhub tau. Tus Hmoob ces ua ploj ntais lawm puag pem hav zoov li na. Peb nyob sab Npoom Pum ces peb ua liaj ces nyob rau ntawm qhov lub hau roob do do ntawm sab nraud. Npab Tub ces nyob sab nraud, Npoom Pum nyob sab nraud no xwb. Peb liaj yog liaj Npab Tub, lawv sab no yog sab Npoom Pum ces nyob sib kem li ib lub roob no na. Tab lub roob no loj thiab dav thiab ntev puag nrad lawm ces peb nyob sab nrad ho lawv, peb liaj sab nrad lawv liaj sab pem no na. Tej no mas ntxim muaj qaib qus kawg li thiab tab sis lawv hais tias lawv sab no mas lawv cuab thiab lawv zov heev tshaj plaws li. Qaib qus yeej tseem ntse tshaj peb phab thiab na. Lub roob siab siab loj saum ces roob Phu Les ne yom. Ces peb lub zos ces nyob ncaj roob Phu Les no sab tod puag sab tid puag nraum ub li na. Peb lub zos Phu Les, Phu Les no ces xyov lawv muab hu ua lub roob hlau no. Tob tiag. Av tsis txaus li os. Koob tob doo. Av tsis txaus, koob no loj thiab tob rau. Nrau qhov liaj no ces yawg tswv liaj no yog muab tus heev nyuj no muag no. Nrau qhov liaj thiab qhov hoob, tus no thiab tus pem no na, ob tug heev no, muab tus heev nyuj no muag. Tab sis ntshe txog txij uas kuv los tso duab rau sawv daws pom, tus xav yuav los ho yuav no ces ntshe hnub puav muaj xam nyam ces ntshe ho lam muaj mab muaj suav yuav ua ntej. Yog tsis muaj mab muaj suav yuav ua ntej, leej twg ho yuav yug no los ob tug no na, ob tug dub dub dab no na. Tus pem no yog nyuj mos, tus pem no tawg loj tas zog tus no na. Tus no nyuj laus, tus no tawg loj tsis npaum li tus me na. Lwm xyoo kiag thiab ces tus me ntshe loj yeej kiag tus no na. Koj hoob mas tob tiag tiag, tob thiab loj tiag, ntshe tsis muaj av puv li. Yog cov phooj ywg lauj, hnub no ces tsam no twb yog yuav txog 4 moos tam sim no lawm. Yuav txog 4 moos ces txhub yeej tsis mus qhov twg na. Khwb hoob loj dhau ces tob dhau, yeej txhub tsis mus qhov twg li. Tag kis ib hnub thiab mas seb puas yuav tiav ntxiv li, ib hnub ntxiv mas tsis tiav na. Sawv daws ho rov qab caum caum peb rau tag kis na, thiab peb ua tag kis ib hnub ntxiv thiab zoo li cas. Lub sij hawm los twb lig lig thiab ces kuv ho yuav rov qab nqa tej twj taig diav coj mus cia tim chaw. Ces kuv rov qab pais tim chaw na. Txhub kiag pem cov nyuj pem los. Los txog qhov no ces av tsawg, av tsawg ces tseem tob kawg na. Tab sis muab txhub kom ua txij cov liaj tid los xwb. Nyob av tshuav tsis ntau kuj txaus thiab. Nim no sawv daws rov qab caum caum peb rov rau tag kis peb ua li cas na cov phooj ywg. Daim no ces los xaus li no xwb. Tag kis seb peb ho ua tiav li cas mam li sib ntsib dua. Vam thiab cia siab tias tsoom phooj cov ywg, tsoom niam cov txiv sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.